Fiar iha liafuan di'ak hodi haklaken Maromak nia reinu. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM, iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Hamutuk ho ha'u, Padre Mariano Maia, iha programa Haburas Vida Espirituál. Iha tinan foun 2024. Rahun di'ak tinan foun 2024 ba ita-boot sira hotu. Hamutuk ita reflete Evanjellu ba domingu datoluk tempu komún nian, ne'ebé asentua iha fiar iha liafuan di'ak hodi haklaken Maromak nia reinu. Sita husi Evanjellu São Marcos, kapítulu 1, versíkulu 14 to'o 20. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Sentidu fiar katak kbiit ida iha ita-nia an, hodi rekoñese no aseita kbiit ida ne'ebé boot liu ita ema nian. Kbiit ne'ebé ita fiar ba supera ka liu realidade mundu nian. Kbiit ne'e domina tempu no espasu. Kbiit ne'ebé liu ita ema nian mak Na'i Maromak de'it. Basá nia bele halo buat ne'ebé haree no labele haree. Kbiit ida-ne'e transforma realidade mundu imposivel sai mundu posivel. Kbiit fiar ida-ne'e lori ita tama iha mundu foun Maromak nian, ne'ebé ita hanaran reinu moris rohan-laek nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira. Mensajen prinsipál mai ita iha domingu datoluk tempu komún ka tempu baibain mak ne'e: fiar iha liafuan di'ak, no liafuan di'ak ne'e mak Jesus Kristu rasik, ne'ebé mai atu lori salvasaun ba ema hotu. Hamutuk ho Kristu, ita haklaken Maromak nia reinu. No sentidu reinu Maromak nian mak saida? Reinu Maromak nian mak domin, dame, justisa, onestidade, haraik-an, laran-luak, perdaun, lia-loos, pasiénsia no karidade. Hadomi Maromak liu buat hotu-hotu, no hadomi ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Reinu Maromak nian ne'e ita presiza haklaken iha ita-nia moris loroloron, mak hanesan haklaken lia-loos, haklaken domin, haklaken dame, haklaken justisa, haklaken responsabilidade, haklaken tulun malu, haklaken onestidade, haklaken lia-loos no valór hotu ne'ebé lori ita ba hetan salvasaun isin ho klamar. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Mai ita ida-idak hametin ita-nia fiar ho mensajen Evanjellu domingu datoluk tempu baibain nian, atu loron ba loron ita brani liután haklaken Maromak nia liafuan iha ita-nia família, ita-nia grupu, ita-nia bairru, ita-nia komunidade, ita-nia eskola, ita-nia servisu fatin, ita-nia sosiedade, ita-nia kreda, no ita-nia nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e, fiar metin ba liafuan di'ak ne'ebé hatudu an loloos iha Jesus Kristu, no hamutuk ho liafuan di'ak nia na'in, ita prontu atu haklaken, haburas, hawa'in Maromak nia reinu iha mundu rai-klaran, hahú kedas iha ita-nia uma, sai ba sosiedade no ba ema hotu. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Keta ta'uk ha'u belun, fiar metin iha liafuan di'ak nia na'in mak Jesus Kristu, ne'ebé mai hanesan dalan, lia-loos no moris. Hamutuk ho nia, ita habelar tan Maromak nia reinu iha mundu. Haklaken reinu moris rohan-laek ba ema hotu, hodi lori ema hotu ba hetan haksolok iha isin no hakmatek ba klamar. La'o sala dalan karik, dalan loos iha Jesus Kristu, lakon sentidu iha moris karik, sentidu loloos moris iha Jesus Kristu, no lakon lia-loos iha moris, lia-loos nia na'in, nia hun mak Jesus Kristu. Hamutuk ho nia, ita hetan salvasaun ba isin ho klamar oras ne'e no ba nafatin. Amen.